Komunidade balun iha área Kampung Alor kontinua soe lixu ba iha valeta laran. Komunidade balun kontinua la iha konsiénsia hodi soe lixu ho tipu oioin ba valeta laran iha área Kampung Alor, nune'e tempu udan hamosu inundasaun, no lixu balun bee lori ba to'o iha tasi-ibun. Vendedora Clemenciana Ximenes hateten, parte saneamentu informa ona ba sira atu tau fo'er iha fatin ne'ebé ekipa prepara ona, maibé komunidade no vizitante balun seidauk iha konsiénsia hodi kontinua soe lixu iha valeta laran, liuliu iha tempu udan. Ami negosiante husi Mejit Oin, durante ne'e ami rona informasaun kona-ba be saneamentu ninian ou ba fo'er sira-ne'e, oinsá ita jaga ita-nia ambiente ne'e, sira haruka ami tenke prepara fatin ne'ebé maka ho di'ak, hodi nune'e ami bele tau ba laran no lixu fatin ne'ebé mak governu sira prepara iha área refere. Wainhira iha udan boot mai, malu komunidade sira barak mak sira aproveita tempu sira soe fo'er ba mota. Maibé tuir ha'u-nia hanoin katak, wainhira soe fo'er arbiru iha mota ou iha ita-nia ambiente rasik, impaktu boot mai ita iha komunidade. Nune'e mós abitante Imelda Kailou husu ba autoridade lokál atu halo oráriu limpeza nian ba komunidade sira, nune'e komunidade hotu-hotu bele halo limpeza ba valeta no mós ba bairru sira iha Kampung Alor. Hanesan limpeza jerál ami la iha, mas hanesan limpeza kona-ba sira ida servisu, hanesan, ya, saneamentu nian, ya, agradese, maibé iha, mas ami hakarak tan, ha'u hakarak husu ba ami-nia xefe, iha loron ida ita fó netik, oras 1 ka oras 2, ita limpeza jerál, labele butuh governu fó lai osan ita hamoos. Ita iha loron hanesan tinan ida ka fulan ida, ita hamoos de'it dala ida mós lumayan ona bodik ba ita komunidade sira. Para ita bele hamoos ba valeta sira-ne'e, ba mota sira-ne'e. Tuir observasaun GMN nian iha terrenu nota katak parte saneamentu munisípiu Dili hatuur ona lixeiru iha fatin ne'ebá, maibé komunidade no vizitante balun mak lakohi soe lixu iha lixeira, no prefere soe iha valeta laran. Ekipa kobertura, GMN.